Thobela. Anke ke le dumediseng ka moka mo le ka be le gona. Le dumedisha ke ntate Thobejane. Ke a le dumedisha batho bohle ka moka mo le ka be le nthaitse le gona. Ke re bana ba Modimo dumelang. Ke le dumedisha bohle ka moka lefatshe ka bophara. Hey, bana besho ditaba re di kwele ka moka go tswa kwa go The Change Radio le Radio Asania. Re di kwele ka moka ditaba tšeo re di emetše ka letia go tswa kwa Benda. Jwale bana besho le nna ke a dumela gore ka nnete moya o galelago o gona. Jwalo bana besho pele ke tsena ditabeng ke tla thoma ka go rapela ke bitše leina la Morena Jesu Kriste wa Nazareta pele ke tsena ditabeng. Hey, a re rapeleng ka lebitso le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta, Morena wa barena, kgoši ya dikgoši. Re a go rapela wena Modimo ya phelago. Re tshepile wena Jehova gobane ke wena fela ya tsebago tsohle, ke wena fela Modimo yo a re tshepišitše gore a ka tsoa re tlogela empa o tlo ba le rena go fihla mafelong a lefatshe. Re a rapela Modimo wa ka, re tshepile wena godimo ga dilo tsohle ka moka ka lebitso le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta, amen. Hey, bana besho go boima go bothata. Re kwele lentswe la Modimo le ka seke la re botša maaka. Lentswe la Modimo le ka seke la re botša maaka bana besho. Hey, jwalo le gona re tlo lebala kudu ke eme mo tabeng ba re ka di 23 le 24 ke tšatši la bofelo, ke rapture. So nna ga ke dumele le lona, ga ke dumela le yona 100%. Hey, ere ke ba le lengwalo la Mateo le ke dumela gore ga ke dumela le lona. Hey, a re nke ke le thomeng bana ba Modimo. A re ke le thomeng le mo go Mateo 24 le balaga ka tsela e re ge a dutše thabeng ya mehlwaro, barutwa ba gagwe ba bolela le yena thopeng ba re, o ko re botše tšeo di tlo diragaleng, o re botše le mahlola a re tlogo bona ka ona ge go fihla maboa a gago le bofelo jwa mabaka a. Hei, ga e tšwela pele ya re Jesu a ba fetola a re le bone gore le se tlo fora ke motho, gobane ke ba bantši ba ba tlogo tla ka leina la ka ba re ke nna Kriste, ba tlo fora ba bantši. Mohla le kwago dintwa le megoši ya dintwa le bone gore le se tšhogo tše di jwale di swanetše go ba gona, fela ga se jona bofela, gobane setšhaba se tlo tsogela setšhaba, mmušo o tlo tsogela mmušo, gomme go tlo ba le ditlala le dinku le di tšhitšhinego kua dikolong. La di bona nwela ka nnete e ba le mmušo lona e tlo tsogela maata. Re a bona la ko mopresidente wa America
ge a šetše a tsogela mmušo wa South Africa a fetola dilo. So ka bona le bana bešo go boima go bothata, ke nnete re a di bona di a direga ka mokgwa lentswe la Modimo le di bolelago ka gona. A re tšwele pele re ko rena mo statereng e re tše ka moka e tlo ba ona mathomo a ditlalelo. Mehleng yo ba tlo le ga fela tlaišong ba tlo le bolaya, le tlo ba go hloiwa ke ditšhaba tšohle ka baka la leina la ka. Mehleng yo ba tlogo kgopša e tlo ba bantši, ba tlo ekana, ba tlo hloyana, go tlo ba le baprofeta ba bantši ba maaka ba go tlo fora ba bantši, gomme ka go ata ga magopo go tlo notlega lerato la ba bantši. Ya tlogo tiišetša go fihla bofelong ke yena tlogo phološwa, gomme e bangedi e ya mmušo wa magodimo e tlo boelelwa lefaseng ka moka gore e be bohlatse mo go ditšhaba tšohle. Ya tlo ba gona bofelo go fihla ga di kwa bana bešo, ga di kwa ka mokgwa Baebele e re botšago ka gona. Jwale tše ke seporofeta se Baebele e bola ka sona, go tlo ba le bona baporofeta le baruti ba maaka ba tlo go fora batho. Na go ya ka nna e ya di-2024 ba re fora ka re go swantse go tle go phethege mangwalo tše di boletšwe ka mangwalo ka moka di phethagale mo ge re balele ka kua go kutullo mo ba bola go tlo ba le diphepeng o ka re di tšee tše e le gore di tlo tšwa mesela ya tšona e le jalo ka diphepe tše di tlo go loma batho ba e le gore diphatleng tša bona ga go lebitso la konyana, tše di diragale ka fela gore go phethagale seporofeta sa Phukwi. Ka gobane tše dingwe dilo ka moka mangwalo a sa le Kreste ba fela a bolela gore mangwalo a santše a phethagale, ka re o ba a bolela gore ke tlo ya koteng ya sefapano, mara tše di boletšego ka yena di santše di phethagale le yena ka mokgwa a boletšego ka mo gore ga go yo a tsebago nako, ga go ya tsebago le letšatši, e bene le barongwa ba le godimo ga ba tsebe. A re tšwele pele bana bešo re feleletse re korona ge e tšwela pele mo Mateo e re mehleng yeo ba tlo le ga fela tlaišo, ba tlo le bolale tlo ba go hloiwa ka ditšhaba tšohle. Mehleng yeo ba le go kgopša e tlo ba bantši, ba tlo ekana ba hloyana, go tlo ba le baprofeta ba bantši ba maaka ba go tlo fola ba bantši, gomme ka go ata a magopo go tlo notlega ba bantši. E ya tlogo tiišetša go fihla bofelong ke yena a tlogo phološwa, gomme e bangedi e ya mmušo wa magodimo e tlo go elela lefaseng ka moka gore e be bohlatse mo go ditšhaba tšohle. A tlo ba gona bofelo bo fihlang ge le tlo bona magapa a tšwalalano a boletšego ke Daniele moprofeta a eme felo go kgethwa. Gona ba lego nageng ya Judia ba tšhabele dithabeng e ya nametšego seakwano sa ntlo, a se ke a fologa a yo tšea selo mo ntlong ya gago, le a lego mašemo a se ke a boela gae a go tšea kobo ya gago. Ba madimabe mehleng yeo e tlo ba baima le ba ba amušago, gomme le rapele gore motšhabo wa lena e se be wa lebaka la marega e wa letšatši la Sabata,
gobane masetlapelo a mofuta oo a tlo ba a magolo a sešogo a bonwa go tloga mola lefase le thoma go ba gona. Ga di tlo bua ka nnete, di tlo bua bana ba Modimo, di tlo bua se re santse re se dire ke gore santse re dula re itukišitše for letšatši le. Ga re tšwela pele e re tšwela pele e re gomme ge mehla yeo e ka be e sa fokotšwe go ka be go sa phologe motho, fela e tlo fokotšwa ka baka la makgetho. Mehleng e ge motho a lebotša a re bonang Kriste šo goba a re šola le se dumeleng, gobane go tlo tsoga bo Kriste ba maaka le baprofeta ba maaka ba tlo go tšweletša mehlolo e megolo le mateng gore ge go kgonega ba fore le bona bakgetho. Le tsebe gobane ke le boditše disešo tša ba gona, ke gona ge ba ka lebotša ba re šola o kua lešokeng le se ke la tšwela, gona ge ba ka re šo o ka phapošing ya ngwako le se ke la dumela, gobane maboa a moramotho a tlo ba jwalo ka legadima ge le hlaga go hlabela le gadimela e kua bodikela, gomme mo go nago le sethutuki mo go welago manong. E tlo re ge masetlapelo a mehla yeo a sa tšong fela, ke mo letšatši le tlogo fifala le ngwedi ya tlo lesa go etša, mme dinaledi di tlo wa legodimo le maatla a legodimo a tlo tšhikinyega. Ke mo legodimo go tlogo bonala sefoka sa moramotho, mme merafe yohle ya lefase e tlo hlaloša selo ge ba bona moramotho a etla a le marung a legodimo, a etla ka maatla le ka letago le legolo, mme o tlo roma barongwa a gagwe ba maroma wa go ka phalaphala ya segale se segolo, ba bokanya bakgethwa ba gagwe ba tlišwa ba etšwa thoko tšohle tša lefase le mo go rumago legodimo. Ya ke tlo bua ke nnete bana bešo, bjalo re emetše letšatši leo. Bana bešo, ke ya go fetša ka thapelo tla boa re tšwela pele ka ge ke thumme latanyana. Ke re a re ke fetše ka go rapela ka lebitso le maatla la Jesu Kriste wa Nazaretha, Modimo ya phelago, Modimo wa sa palelwe ke selo. In the mighty name of Jesus Christ re a rapela Modimo wa ka, rapela bohle bo ngwala ka ba le gona ba ba lwalago le ba ba le dipetlele, re a ba rapela Modimo wa ka, re moyo o galalago, moyo Jesu Kriste a re tshepišitše gore o ka se tsile wa re tlogela empa o tlo ba le rena go fihla mafelong a lefase. Moyo o dutse o ka gare ga rena ka ge mebele ya rena e le tempele ya Modimo. Jalo Modimo re a go rapela morena Jesu Kriste ka leina le le maatla, le fodiša bohle batho bao Modimo a ka ba lwalago, ba ba go amogetšego Modimo ka dipelo ka moka, ba sa go amogelago dihafo Modimo wa ka, ba go tshepile ba leoto le lengwe le sa gatlago gongwe. Re a rapela re Modimo wa ka o nko ba thuše, o ba bule mahlo a semoya, ba bone Modimo wa ka, ba be le bohlale, ba kgone go bona Modimo wa ka gore Sathane o tlile go tlo go fora, go tlo utswa le go tlo go bolaya, gobane ke tau e rorago, empa fela Jesu Kriste o ikgodimela ga e sa ne mene o thušetša fela. Fela re a rapela re Modimo wa ka ba thuše, ba be le temogo, ba be le temogo ya go sesefa meboya ka leina le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareth. Thank you Lord, thank you Jesus, in Jesus name. O ba o bua gape, re kopana gape letšatši le latelago bana ba Modimo. Ke re Modimo
a be le nna a le šoafatše. Tanko.